Хаҥалас улууһугар Покровскайга өтөрүнэн буолбатах ырыа дьоро киэһэтэ буолан ааста. Бу тэрээһиҥҥэ улуус биллэр-көстөр дьоно кыттыыны ыллылар. Ырыа олох аргыһа диэн мээнэҕэ эппэттэр. Иккис улуус ырыа конкурсун түһүмэҕэр депутаттар улуустааҕы мунньахтарын председателэ Борис Петрович Протодьяконовтан саҕалаан тэрилтэлэр салайааччылара үгүс киһи кытынна. Две звезды конкурс биһиэхэ бу кэнники сылларга үһүс төрдүс сылын барар. Ол нерваны биһиги икки ырыаһыттар кыттар этилэр. Онто бу быйыл именно туохпут конкурспут сыала-соруга диэн именно биһиги тэрилтэлэрбит салайааччыларын, биллэр дьоннорбутун сыана таһааран бу культура эйгэтигэр сыһыарар сыаллаахпыт. Саргы түһүлгэтэ культура киинэ улахан концерттарга да маннык сааланы толору көрөөччүнү муспатаҕа. Манна мин кыыһым выступайдаата Катя Максимова, биһи Покровскай мэрин кытары, Петр Павловиһы кытары. Онон бу билигин түмүгү долгуйа кэтэһэ турабыт. Үрдүк сыанаттан бииртэн биир кэрэ ырыа тыллара кутуллаллар. Көрүү түмүгүнэн сыл арыйыытынан Пенсионнай фонда Хаҥаластааҕы управлениетын салайааччыта Егор Варламов уонна маҥнайгы оскуола учуутала Алена Слепцова ааттаннылар. Оттон Покровскай куорат мээрэ Петр Гермогеновы уонна Екатерина Максимованы дохсун ытыс тыаһын ортотугар кыайыылаахтарынан биллэрдилэр. Бу наһаа үчүгэй бүгүн концерт буолла биһиги Покровскайбытыгар. Адьахха элбэх талааннаах киһи бөҕөтө баар эбит. Бүгүн хаһан даҕаны элбэх кыттыбатах паара кытынна, 103 киһи, 103 паара кытынна. Наһаа үчүгдүк бары ыллаатылар. Уонна олох бүтэһик мамыйаҥҥа дылы интрига баар этэ. Ону мин биһи мин бэйэм тус бэйэм кэтэспэтэҕим даҕаны. Куораппыт биллэр дьоно ырыа кэрэ киэһэтин үтүө сынньалаҥы бэлэхтээбиттэриттэн Саргы түһүлгэтэ култуура киинин бары үлэһиттэрэ кыһанан туран үлэлээбиттэриттэн астынан, дьон-сэргэ Покровскайбытын билигин атын харахпытынан көрөбүт диэн үөрэн-көтөн тарҕастылар. Уйбаан Уйгуров, Александр Ерков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.